Maklum. Jadi alhamdulillah tidak ada satu bumi atas muka bumi ini melainkan ada dua jaluran. Kena ada Hasani dan Husaini, tapi kebanyakan yang atas kena Hasani kerana baginda sallallahu alaihi wasallam mewariskan Hasan dan Ali mewariskan Husain. Ya Ali, wahai Ali, al-Hasanu minni, Hasan daripadaku, Husain daripadamu. Faham wala? Itu hikmah Allah. Sebab itulah juga kunci yang membukakan tanah Jawa yang awal adalah syarif. Itu pandangan atau i'tiqad kita, bukan memaksakan orang menerima pandangan ini, pandangan sendiri. Boleh ditolak, boleh diterima. Faham wala? Tapi alhamdulillah yang muttafaqun alaih, yang disepakati bahawa semua ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hilang kemuskilan. Jadi ini ringkasan kalam saya. Nasihat nak menampai kepada saudara kita, nasihat yang terakhir, bahawa orang yang yashtaghilu bi'ilm al-ansab, sibuk dengan ilmu nasab, kena penuh dengan marwah, akhlak, keadilan, insaf, wara', sifat semua kena ada padanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Kali ini ya seperti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sahabat santri yang dirahmati Allah, barusan kita sudah menyimak cuplikan video ya, yang mana Syekh Ahmad Al-Hadi Al-Hasani menceritakan tentang pokok perkara ataupun pokok inti masalah lah, itu yang lagi rame di Indonesia, yaitu antara nasab Bani Ba'alawi dan nasab Wali Songo. Bagaimana kelanjutannya tentang Nakobah Maroko yang hadir kali ini menjelaskan silsilah Wali Songo yang tersambung nasabnya kepada baginda Nabi besar Muhammad SAW. Apakah Bani Ba'alawi juga merupakan dzurriyyah baginda Nabi besar Muhammad SAW? Mari kita simak lanjutan videonya biar kita tahu ya, karena Nakobah Maroko ini nakobah yang sangat dipercaya mencatat silsilah dzurriyyah baginda Nabi besar Muhammad SAW. Bagaimana videonya? Mari kita dengarkan ya. Semoga bermanfaat dan bisa menjawab teka-teki yang selama ini rame. Ini dia videonya, monggo silahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'du. Hadratul Mukarram Syekh Al-Alim Ar-Rabbani Sayyidi Ahmad Al-Hadi Al-Hasani, dalam hal ini sebagai pembicara utama, dan juga bersama kami Kiai Ali Badri. Hadirin muslimin muslimat yang berbahagia, karena waktu sudah sangat mendesak ya, mestinya dimulai jam 2 sampai jam 3, tapi ini sudah jam 3, maka langsung kita akan persilahkan Sidi Ahmad yang akan menjelaskan tentang pandangan-pandangan ulama ulama Maghrib tentang Wali Songo, silsilahnya dan keilmuannya. Sedikit sebagai pengantar, saya dan Ki Ali Badri bertemu dengan Sidi Ahmad sejak 2010. Sejak itu beliau langsung nyeletuk, nyeletuk lah. Antum itu Wali Songo dari Maghrib, bukan dari Yaman. Dan ketika itu kami dengan Kiai Ali Badri sedang ngangkat Azmat Khan
Ya, mungkin ini sudah selesai, sudah tamat, buku ini sudah tamat. Ya. Kami bersama Kiai Ali Badri membawa Azmat Khan ke seluruh Nusantara dan menyambungkan saudara. Dan rupanya referensinya sama, Samsul Zahira. Tetapi 2010 ketemu beliau, terus beliau mengatakan begitu, Al-Jilani. Gitu. Saya waktu itu dan Kiai Ali Badri nggak mau dengar gitu. Baru setelah berapa tahun sudah 2010 sampai sekarang ini. Semuanya nggak mau dengar, bukan kita aja. Kayaknya semuanya, se-Nusantara nggak mau ngedenger. Dan 2014 kami bertemu juga beliau dengan Syekh Fadil Al-Jilani. Beliau selalu menghadiahkan kitab kepada Al-Fakir selama di Mesir, hadiah li Rahimuddin Al-Hasani wal-Husaini Al-Jilani. Saya kritik, jadi saya bukan Al-Jilani, saya Azmat Khan. Gitu. Ya itu 2009, 10, 11, 12, 14. Sampai bertemu dengan Naat, menunjukkan manuskrip primer dan pertama yang saya ingat adalah Sidi Ahmad. Terus saya hubungi beliau, ya beliau hanya bilang kamu gak mau denger apa kata saya 15 tahun yang lalu. Dan sekarang kita minta beliau, persaksian beliau, sepengetahuan beliau tentang Wali Songo, ya, pandangan ulama Maghrib. Insya Allah beliau akan mengutarakan dengan bahasa campur-campur ya, Arab dan Melayu. Jika nanti ada Arabnya, ya meskipun sebagian besar mungkin paham, tapi tetap Kiai Ali Badri kita minta untuk menerjemahkan. Falyatafaddal ya Sidi, masykur. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاحترام والتحية والإكرام لجميع الحاضرين خاصتهم وعامتهم. ممكن ترجمة شوي ولا تكلم ولا إن شاء الله. وخصوصا احترام وتقدير لصاحب الاسم الجميل يمن أمبونيائي نماين شميل دين هيبات، يأتي الشيخ عبيد الله أحرار واسطة مشهور dalam سند طريقة نقشبندية علية. juga Bukhara juga Maulana Ubaidillah Ahrar, Maulana Mir Kilal, Maulana Bahauddin Naqsyaband, semuanya ini wasita-wasita dan perantaraan silsilah Naqsyabandiyah, asal mereka juga daripada Bukhara, silsilah Husainiyah Bukhariyah. Sebab itulah juga terjih hambani yang dhaif, terjih juga bahwa Jalaluddin Kubra kembali kepada jaluran dan saluran itu Amir Yunan, yaitu Al-Ajal, bukan Ajjal. Al-Ajal maksud dalam bahasa Arab yang paling tinggi, paling mulia, paling dihormati. Jadi sanad itu tapi nak tawakuf sikit, yani ambil perhatian bahawa hasru jami'i ansabil awliya Jawa, menembalik seluruh nasab awliya Jawa kepada satu saluran ni nama tahakkum, yani buat putusan atas Allah. Tak boleh macam tu. Bukan semua saluran dan sanad awliya jauh kembali kepada Jalaluddin Kubra. Sebab di Nusantara ni kadang-kadang boleh menisbahkan seorang kepada satu nasab melalui perempuan atau ibu atau nenek, dan kalau di sisi Arab tak mu'tabar itu nasab keturunan, ada melalui laki, jantan sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang muttafaqun alaih, yang telah disepakati, yang muttafaqun alaih bahawa awliya Jawa adalah keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu cukur habis. Faham?
لأن الولاية قرينة النسب عند العرب. Di sisi orang Arab, kewalian menunjuk kesahihan nasab. Kewalian yang sempurna, bukan kewalian yang sebab ada wilayatul uzma. Umpama Maulana Malik Ibrahim, iaitu kunci tanah Jawa, empunya tanah Jawa, tuan terutama tanah Jawa, pembukaan Jawa, memiliki Jawa, menyebabkan habiskan kerajaan Majapahit yang kalau berterusan ada sehingga orang bulan datang, nescaya kita hari ini dalam tanah kekufuran. Faham? Mafhum? Bahasa. Kalau Majapahit itu tahjatu melalui usha Maulana Malik Ibrahim Sunan Gresik Al-Syekhul Maghribi Al-Syekhul Akbar, nescaya tanah ini tak jadi tanah umat Islam kalau berterusan Majapahit dan tak jatuh. Sebab Majapahit jatuh ketika orang Kristian dan bulat dah hampir sampai atau sampai. Kalau orang Kristian sampai dan masih lagi kerajaan itu ada lagi, habiskan umat Islam. Tak boleh ada umat Islam di sini. Jadi ketahuilah kebesaran Maulana Malik Ibrahim. Sebetulnya cakap dengan Syekh Rahimuddin, kunci segala-galanya adalah Maulana Malik Ibrahim Sunan Gresik. Itu Syekhul Akbar. Itu kunci. Itu Syekhul Masyaikh, murabbi kepada segala awliya Jawa. Dan masyhur dalam lidah orang Jawa dengan gelaran Al-Syekhul Maghribi. Itu bukan kebetulan, tak sudfah, maklum. Laisat sudfah. Masalah berselisihan dalam nasab. Yani nak buat muqaddimah sikit sebelum menampaikan pendapat orang Maghrib. Mungkin. Ada satu hal mungkin perlu saya jelaskan. Maksud beliau tadi, kedatangan Maulana Malik Ibrahim menjelang runtuhnya Majapahit itu adalah menjadi sabab kemudian kejayaan Majapahit itu dilanjutkan oleh kejayaan Islam. Seandainya Wali Songo tidak datang ketika Majapahit runtuh, tapi yang datang adalah orang-orang Portugis dan lain-lain, niscaya Jawa ini akan menjadi bumi Kristen, bukan Islam. Sehingga dengan dikirimnya Maulana Malik Ibrahim di masa runtuhnya Majapahit, ini adalah keberkahan yang luar biasa oleh yang dikirim oleh Allah Subhanahu wa taala kepada bangsa Jawa ini. Yani boleh kata Maulana Malik Ibrahim macam kita nak memilih lembu, tahu? Nak memilih lembu. Mafhum? Semilih lembu. Kita bagi jatuh awal baru semilih dengan pisau. Jadi Maulana Malik Ibrahim menjatuhkan, buat itu apa? Bagi Majapahit nak hampir jatuh macam lembu. Dan Maulana Syarif Hidayatullah dengan kerajaan Banten, Demak yang mewarisi Demak, memilih kekufuran di dalam tanah Jawa. Maksud beliau lembu itu sapi kalau kata kita. Jadi ibarat orang memotong sapi kan mesti dirobohkan dulu sebelum disembelih. Maka kedatangan Maulana Ibrahim untuk merobohkan sapi itu yang kemudian disembelih rame-rame oleh Wali Songo. Artinya beliau mengibaratkan sapi tadi sebagai kekufuran, menyembelih kekufuran. Jadi alhamdulillah nak menampaikan satu maklumat yang tak diambil perhati, tak ramai orang tak kenal, bahawa ketika mana tanah Jawa jadi umpunya kita umat Islam, ketika Andalusia jatuh di sana, tak tahu dari kurun 14 sampai kurun 15 ini usha Wali Songo dan masuk Islam ke tanah Jawa. Yani Allah Azza wa Jalla dengan rahmatnya menggantikan kerugian kita di Andalusia dengan pulau yang menyamai Andalusia. Kita di Arab mempernamakan Andalusia Jannatul Andalus. Jannah yani ماذا؟ جنة bahasa Melayu? Syurga Andalusia. Dan ketahuilah dalam geografi Arab, Andalusia nama Pulau Andalusia. Pulau Andalusia. Jatuh Pulau Andalusia, Allah menggantikan kita dengan Pulau Jawa. Jawa. Nusantara.
La, ni masalah sesama waktu. Nusantara memang itu cara umum. Juga boleh tambah atas kalam Kiai. Ketika jatuh Baghdad melalui Mongol dan Tatar, Allah menggantikan kita Aceh Darussalam. Orang Arab yang sampai Aceh ketika Aceh fi aujiha, mada? Dalam kemajuan yang top kemajuannya, orang Arab kata ini Baghdad kedua. Tahu Baghdad sebelum jatuh atas tangan Mongol dan Tatar, pusat sedunia, kapital dunia, markazul hadara, pusat kemajuan semanusia. Jatuh atas orang itu barbar, orang Mongol dan Tatar. Terus Allah ganti Baghdad dengan Baghdad yang kedua di mana? Di Nusantara, Aceh Darussalam. Sehingga diberi nama, di gelarannya umpama Baghdad, nama Baghdad Darussalam, Aceh Darussalam. Dan madrasah Sufiyah Baghdadiyah, madrasah Ghazaliyah, madrasah Akbariyah, semua pindah ke sini. Madrasah Sahrawardi pindah ke sini melalui Syekh Hamzah Fansuri, Abdul Rauf Sinkel. Selepas itu berterusan sampai saluran Sufi Irfaniyah, sampai Syekh Arsyad Banjari, Muhammad Nafis, Syekh Makassar, Syekh Abdullah Bugis, Syekh Daud Fatani, Syekh Arsyad Banjari. Ini semua madrasah tasawuf yang sumbernya Aceh, yang mewarisi Baghdad. Yani maksud daripada kalam saya, ketahuilah kurniaan Allah atas kamu wahai orang Jawa. Walaupun Islam orang Jawa lambat. Sebab saya nak cakap dalam bahasa Kedah, sebab ketegak. Tahu ketegak bahasa Melayu, bahasa apa? Inat. Degil. Mokong kata orang Jawa. Ibnu Battuta ketika ini masalah Maghribiyah, saksian ulama Maghrib. Ibnu Battuta bukan ahli rihlah sahaja, wali, arif, alim, mujtahid, imam. Ada yang menyatakan bahawa Syamsuddin, Ailah, family Syamsuddin di China juga kembali ke Ibnu Battuta. Ada satu pendapat. Ibnu Battuta ketika sampai Sumatera, Aceh, Pasai, kata wa ma wara'a Aceh biladu kufrin, maksudnya Jawa. Yang belakang, yang bumi yang membelakangi Aceh dan Sumatera adalah Darul Kufri, maksud Jawa. Yani Majapahit dan kerajaan Sunda Hindus, Darul Kufur. Okey, Islam orang Jawa lambat, tapi dikurnia dengan Allah Azza wa Jal. Dengan apa? Dengan menghantarkan zuriat Nabi sallallahu alaihi wasallam semata-mata dari berbagai saluran dan jalur dan sanad untuk menisikan tanah ni dengan keberkataan darah ahlu baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan satu yang kedua, masalah hilang nasab zuriat Wali Songo ada hikmah besar daripada Allah. Hilang dan disturb, maklum, gangguan, kacau, berselisihan, ada hikmah untuk menampaikan darah ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada seluruh bangsa Jawa. Sebab bangsa Jawa akan kahwin dengan syarifah-syarifah, puteri anak-anak Aulia Songo. Ketika mereka tak jaga nasab, jadi boleh kahwin secara mana? Fasil, easy, mudah. Dengan itu dah darah Jawi ini dah bercampur 100% dengan darah ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yani kamu kalau tak ada darah melalui ayah-ayah kepada Rasulullah, niscaya ada darah nabawi melalui nenek, ibu, grandmother. Itu jadi rahmat Allah atas bumi ini ketika menghilangkan atau tak jaga nasab. Ada hikmah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi memang orang Jawa kena rasa bangga dan syukur Allah Subhanahu wa ta'ala banyak. Sebab datang Islam kepada Aceh melalui
orang meniaga, tajir, tujar Arab. Tak ada orang masyhur yang dengan nasab nabawi yang sampai kepada masa Islam Melayu dulu, sebab Melayu dengan Jawa, Sumatera dan alam Melayu. Semua orang meniaga, orang bisnes, orang dari Yunan, orang dari itu. Tapi Jawa memang tak ada syak bahawa yang membawa agama Allah kepada orang sini adalah orang pilihan Allah khusus, awliya besar. Jadi itu yang anugerah Allah, atau Allah menggantikan perlambatan, lambat masuk kepada Islam dengan kurniaan Allah khusus, awliya Allah yang ditanam di dalam tanah Jawi ini. Jadi tentang yang saya dengar tadi, walau tak faham semua kalam-kalam tetamu yang mulia, tapi satu conclusion, ringkasan, bahawa tak boleh buat putusan tentang nasab wali songgong melainkan yang jelas. Umpama Maulana Ishaq Al-Hasani Al-Jilani itu dah, atau Pulau Besar Melaka itu silsilah yang jelas, tak ada berselisihan, ikhtilaf. Yalah yang ada berselisihan, tak apa, kita menerima pendapat-pendapat walau tak sama, sebab tujuan satu dan sandaran satu, asas satu, tujuan satu. Asas bahawa semua awliya songgong memang dzurriyyatu Rasulullah, Ahlul Bait, tak ada syak. Berselisihan antara nasab ini Husaini, Hasani dari saluran itu, tak ada masalah itu. La yadhurrun nasab, tak memazaratkan nasab dan tak menafikan nasab, tak ada masalah. Jadi nasihat, jangan buat putusan, sebab di tanah Maghribi saya satu kumpulan yang boleh bagi putusan tentang nasab seorang atau satu kumpulan, iaitu awliya Allah, ahli kasyfu. Tahu ahli kasyf? Yang ketika melihat seorang, melihat bukan keturunan dia atau silsilahnya, sampai Adam melihat datu-datunya, ayah-ayahnya. Sabda waliullah as-sufi Suhail bin Abdullah At-Tusturi, seorang tabi'in besar, boleh jumpa namanya dalam Ihya Ulumuddin, kutub-kutub sufi. Sahl bin Abdullah At-Tusturi kata radhiyallahu ta'ala anhu, wallahi inni la a'lamu muridiyya min yawmi alastu bi rabbikum wa taqallubahum fi aslabir rijal wa istiqrarihim fil jannati aw an-nar wa a'lamu man kana yawma idhin an yamini wa man kana an yasari. Maknanya, demi Allah aku mengenali segala anak-anak muridku sejak dari zaman alastu bi rabbikum. Maklum ketika Allah berbicara khitab dengan Adam, dengan ambil zarrat-zarrat ruh anak Adam dalam alam zar kita, zarrat, dan qala alastu bi rabbikum, adakah alastu, adakah aku Tuhan kamu. Jadi arwah dalam alam arwah, semua ruh-ruh jawab kepada Allah, bala, bahkan ya Allah. Itu yang berlaku di Arafah. Ya, walau masuk kalam ahli hakikat. Sebab itulah pada Arafah nama Arafah fi'il ha dhamir. Arafah telah mengenalinya. Betul lah? Telah mengenalinya, yakni segala arwah telah mengenali Tuhan mereka dalam alam ruh sebelum memasukkan dalam tubuh badan, dah mengenali Allah. Itu berlaku peristiwa ini di padang Arafah. Sebab itulah kita pergi sana untuk menenggati janjian dengan Allah Azza wa Jal. Jadi waliullah ni kata, saya mengenali seluruh anak-anak murid aku ketika Allah ambil janjian daripada arwah. Selepas itu berubah arwah tersebut dalam tulang sulbi dan rahim-rahim sehingga mereka dilahirkan. Dan wallahi, demi Allah aku mengenali siapa duduk sebelah kanan saya dan siapakah yang duduk sebelah kiri saya. Ini di alam arwah sebelum ada. Jadi tradisi di Maroko, tak ada orang berani kata aku syarif atau sayyid, melainkan dengan penaksian atau saksian. Penaksian atau saksian? Persaksian awliya Allah. Sebab
Ahlun nasab yadkhulu fihim ghairuhum. Ahli nasab boleh yadkhul, masuk di kalangan mereka yang bukan daripada kalangan mereka melalui bania pendakwaan, tipu. Masalan, Sayyid ini kawin dengan jariyah, hamba itu tak suci rahim, bawa nutfah benih anak dalam perut dan kawin dengan Sayyid, melahirkan anak itu yang dari orang lain dalam rumah Sayyid, jadi dinisbah kepadanya. Mungkin anak itu akan melahirkan 100 kabilah. Zahir mereka syarif, hakikat mereka badui atau ajami. Sebab itulah perlu penaksian daripada awliya Allah. Yang ini saya nak menampai kepada saudara saya yang saya maaf, Al-Ba'alawi. Saya mengasihi, saya mahabbah Wali Songon dengan zuriat mereka lebih dari Ali Ba'alawi. Dan juga saya menanggap bahawa nasab zuriat Wali Songon lebih sahih dan lebih tinggi daripada nasab Al-Ba'alawi. Itu i'tiqad saya. Bukan ada sesuatu dengan Al-Ba'alawi. Al-Ba'alawi sini atas kepala saya, zuriat Fatimah Zahra. Faham? Tapi saya menanggap umpunia tanah ini adalah awliya Songan dengan zuriat mereka. Al-Ba'alawi datang jumpa hamparan yang telah siap, bumi telah siap, masuk dalam keadaan senang, tak ada kemusykilan. Siapa yang tumpah darah untuk mengislamkan ummah ini atau tanah ini? Ni zuriat Wali Songo, zuriat Wali Songo. Jangan datang dari jauh nak ambil buah-buahan kerja orang lain. Mafhum? Radhiyallahu anhu. Dengar, Al-Ba'alawi sini melainkan Syiah mereka. Yang masuk Syiah tak ada hormat sehingga taubat. Sebab saya tahu keadaan Al-Ba'alawi sini bania Syiah atau bania. Sebab yang mengikuti Syiah mengkhianati Fatimah dan Ali. Ada ramai orang ada gangguan fikir ikut Syiah setia taat dengan Ahlul Bait. Yang mengikuti Syiah mengkhianati Ali dan Fatimah. Sebab kepimpinan umat Islam dalam kalangan Ahlus Sunnah adalah Ahlu Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mengeluarkan awliya Allah yang menguasai umat Islam adalah Ahlu Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hasan Al-Syadili, Abdul Qadir Jilani, Ahmad Al-Rafa'i, Ahmad Rifa'i, Sid Ahmad Badawi, Bahauddin Naqshband, Sid Ahmad Ibn Idris, Imam Jazuli, Imam Ahmad Tijani. Kullu semuanya ni Ahlu Baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semua kutwa Ahlus Sunnati wal Jamaah. Jadi memang kita di Maghrib kalau ditanya siapakah tuan tanah Jawa atau Nusantara, Wali Songo. Muttafaqun alaih, disepakati. Di tanah Melayu, yakni sebab Nusantara ini terbahagi, mungkin saya membahagikan 3. Sulawesi, yakni Bugis dan area itu, Jawa dengan Sumatera, yakni Melayu luas, Pulau Melayu, Sumatera sampai Melayu Champa. Yang utara itu Islam lain, datang dari sejak dulu. Islam Melayu memang itu kelebihan mereka, masuk Islam dari dulu melalui 2 saluran, terus ke Aceh dan melalui turun daripada Champa. Ini lama Islam yang awal lagi. Sebab itu Kedah, Islam malang Kedah, saya duduk banyak masa di Kedah. Islam Kedah melalui seorang nama Syekh Abdullah Al-Ghmari. Al-Ghma, mana ada Ghmari di dunia melainkan di Maroko. Tapi amat malang, habaib juga Al-Ba'alawi mengganggukan sejarahnya dan menisbahkannya kepada Al-Ba'alawi. Walhal namanya Al-Ghmari. Al-Ghma tak ada di dunia Ghmari melainkan di Maroko. Atau Terengganu masuk Islam melalui Syarif Baghdadi juga, Al-Hasani. Dan kamu boleh melihat dalam sejarah Nusantara lama tidak ada gelaran Sayyid. Di Arab memang itu perkara yang diaturkan, dah ditetapkan. Husaini Sayyid, Hasani Syarif.
Sebut kepada saya seorang sayyid dalam sejarah Nusantara dulu, semua syarif. Syarif Maulana Malik Ibrahim, Syarif Gunung Jati, Syarif Solo, Syarif Mindanao, Syarif Baginda, Syarif Baghdadi, kullu semua syarif. Syarif Umdatuddin, semua syarif. Betul lah? Semua syarif. Husaini tak boleh guna syarif dalam budaya Arab, nama Sayyid. Ini juga bukti atas nasab, atas mala kebanyakan nasab Al-Hasani di dalam Nusantara. Dan juga Kesultanan Melayu khusus dulu, semua syarif. Nasab mereka syarif. Jadi tentang satu yang saya nak ambil dua contoh, Sunan Jati, Gunung Jati, Syarif Hidayatullah dengan Maulana Malik Ibrahim Sunan Gresik. Yang Sunan Gresik ada banyak kalam di tanah Maghribi bahawa Sunan Gresik iaitu Maulana Malik Ibrahim Kattani, keturunan nasab Al-Kattani Al-Idrisi Al-Hasani. Ada maklumat ni dalam Zawiyah Kattaniyah. Dan dalam Zawiyah Kattaniyah itu mengata bahawa Jawa telah dibuka melalui anna Maghrib dan Adarisa. Macam tu sebut. Tak tahu ni kena membahaskan, cari bukti lagi. Di Maruku menyebut dan bangga mengata bahawa Jawa ni telah masuk Islam melalui awliya Maghrib, khususnya Alul Kattani. Ada macam ni. Jadi kamu sekarang kena usaha untuk cari. Sebab medan discussion berbicara tentang nasab Jawa, jangan kata dah ditutupi. Macam Ustaz yang cakap tadi, belum tutup. Tutup hari kiamat. Akan ditutupi hari kiamat. Hari kiamat akan Sayyidah Fatimah akan memanggil anak-anaknya. Yang bukan anaknya tak boleh cium tangan Fatimah. Itu kelebihan Ahlul Bait. Hari kiamat Abu Bakar, tahu Abu Bakar siapa? Nombor kedua dalam umat Islam, akan tengok geram macam ni. Tak boleh cium tangan Fatimah. Tak boleh mendekati Fatimah. Cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam walau yang bermaksiat. Faham? Akan peluk Fatimah Zahra. Itu kelebihan ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hari kiamat Ibu Fatimah akan membezakan cucu anaknya, zuriatnya daripada orang lain. Itu hari kiamat, hari putusan. Sebelum itu jangan buat putusan. Sebab awliya Allah sahaja di dunia ini yang boleh memberi putusan kalau ada izin daripada Allah. Bukan awliya Allah jual beli kasyaf atau mai antara zuriat itu. Lah, bukan awliya Allah macam tu. Awas. Kalau ada izin daripada Allah, baru akan menampai nasab fulan itu kepadanya. Faham tak? Bukan perkara yang terbuka atau diharuskan tanpa kecualian. Lah. Faham? Jadi kesimpulannya, hasilnya yang saya nak menghabiskan berbicara saya dengan benda ini, dengan kalam ini, supaya khabar gembira kepada semua jaluran Hasani dan Husaini bahawa dua jaluran ini tak ada beza. Sehingga kita di Maghrib boleh Al-Hasani kata aku Al-Husaini, boleh, tak ada larangan. Uyan Husaini boleh kata aku Al-Hasani, tak ada larangan. Kerana apa? Saya akan menyebut sudut zahir, sudut batin, sudut syariat, sudut hakikat, sudut dalaman, batin, ilmu hakikat. Jadi Ustaz memang yaqul hadis ni masyhur dalam kalangan sufi, tapi dikuatkan. Naqulu bi istilah al-muhaddithin wa yashhadu lahu atau ya'dhuduhu, dikuatkan dengan hadis ni. Jadi sambung hadis, tak sampai sini sahaja. ثم اجتمعنا في الحسن والحسين فالحسن والحسين نورين من نور الله. Kemudian kita terkumpul balik, dikumpul balik fil Hasani wal Husain, pada Hasan dan Husain. Fal Hasanu wal Husaini nuraini min nurillah. Maka Hasan dan Husain adalah dua nur, dua cahaya daripada cahaya Allah. Tambah kepada Ustaz, ni riwayat juga dalam kitab Imam Syabalanji fi Fadail Ahli Baitun Nubuwah, dan masyhur dalam di sisi ahli mahabbah zuriat baginda sallallahu alaihi wasallam, masyhur di Mesir. Jadi ثم اجتمعنا في الحسن والحسين.
mungkin ada ahli syariat sini, ada ahli tarikat, ada ahli hakikat, tapi insyaallah dengan cara diterima kalam itu. Apakah yang keluar? Hadrah Allah hadrah lama, qadim, munazzahatu min kulli wajh, disuci daripada segala sudut, mukhalifatul lil hawadith, menyalahi semua perkara baru. Sah wala? Okey. Dan Allah menjadikan alam ini dengan satu perantaraan, iaitu nama hakikat Muhammadiyah. Kalau kamu khalwati, kalau kamu naqsyabandi, kalau kamu syadhili, tapi belum mengenali hakikat Muhammadiyah dan perantaraan agung antara azal dengan baru, ketahuilah kamu bukan sufi. Belum. Kamu menanggung nama sufi sahaja. Sebab hakikat Muhammadiyah ini adalah musallama, satu musallama, kaedah utama dalam ilmu tasawuf, khusus tasawuf irfani hakikat. Jadi Allah menjadikan alam ini dengan perantaraan baginda sallallahu alaihi wasallam, yakni baginda alaihi wasallam adalah perantaraan yang menampaikan limpahan madad ilahi lama dan menampainya kepada alam baru. Kalau tak ada perantaraan itu, niscaya alam ini terbakar dengan menghubungi Allah. Tak boleh, yakni tak boleh ada hubungan dengan makhluk dan khaliq tanpa kewujudan perantaraan tersebut. Yakni contoh elektrik ni, kita ada transformator sana, transform yang mensesuaikan elektrik supaya kita tak terbakar. Betul lah. Jadi baginda sallallahu alaihi wasallam yang perantaraan agung, melalui beliau segala, innamallahu mu'tin wa anal qasim, sesungguhnya Allah mu'tin, pemberi, dan aku membahagi atau pembahagi, qasim. Jadi limpahan madad ilahi yang sampai kepada alam hadith, dua jenis. Ni kalam ahli hakikat awliya Allah, kalam Wali Songo, kalam Maulana Malik Ibrahim, kalam awliya Allah, jalal dan jamal, madad jalali dan madad jamal. Ini disepakati oleh seluruh ulama. Semua nama-nama Allah terbahagi kepada nama jalali, nama jalali, sifat jamaliyah, sifat jalaliyah. Subhanallah, dengarlah wahai mereka yang ada hubungan dengan Hasan dan Husain. Allah Azza wa Jal dalam hadis itu, yang kuntu ana wa Ali nurain, aku dengan Ali dua nur di sisi Allah. Apakah nur itu? Tajalli jalali, tajalli jamali. Baginda sallallahu alaihi wasallam penzahiran jamal Allah, Ali penzahiran jalal Allah. Sebab apa? Ada satu soalan timbul, sebab apalah tak jadi baginda sallallahu alaihi wasallam terus beliau mengkumpulkan tajalli jalal dan jamal? Sebab apa tak boleh? Sebab apa kena ada hamil? Mada hamil? Menanggung jalal Allah. Sebab baginda SAW selalu sebut, Ustaz majlis ini kata rahmatul lil alamin. Rahmat lil alamin, yakni tak boleh jadi penzahiran jalal ilahi. Sebab itulah baginda SAW tak membunuh seorang dalam kehidupannya langsung, sebab rahmatan lil alamin. Allah menciptakan Ali supaya umpama hamil menanggung jalal Allah, supaya pergantian kepada Rasulullah, yakni boleh kata membahagi hakikat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada dua zat Muhammadi, zat Alawi. Selepas tu saluran dua cahaya itu berkembar, maklum kembar sampai keluar dari Abdullah Rasulullah, Abu Talib Ali. Okey, sebab apa keluar? Sebab apa ada orang tanya, sebab apa Ali tak keluar dari Abdullah sama Rasulullah? Kalau keluar dari Abdullah, mana boleh kahwin Fatimah? Jadi habis, tak ada zuriat Nabi. Keluar dari Ali bin Abi Talib supaya halal, harus kahwin Sayyidah Fatimah. Selepas tu Allah Azza wa Jal kumpul balik dua cahaya, kahwin Ali dari Fatimah. Sabda Nabi SAW, "Lau lam yakhliqillahu Aliyan lam yakul li Fatimah kufu'un." Kalau Allah tak menjadikan Ali, niscaya tak ada kufu bahasanya, kufu kepada Fatimah. Sebab itulah Sayyidina Bakar datang minta Fatimah, nasib Nabi SAW tolania. Datang Umar, tolania. Fatimah itu dicipta kepada Ali, Ali dicipta kepada Fatimah. Selepas itu Allah melahirkan Hasan dan Husain. Hasan yang menanggung jamal ilahi, Husain menanggung jalal ilahi. Sebab itulah Hasan
mendamaikan umat Islam, tinggal khilafah, mati dalam cara diam, tak ada darah keluar kerana dia penzahiran jamal ilahi, keindahan Allah subhanahu wa ta'ala. Husain penzahiran jalal Allah, kegagahan Allah, hidup fitnah, niza', khilaf, dan mati di pancung kepala ahli bait Nabi SAW, 17 kepala yang mulia. Sebab bukan dia memilih itu, beliau adalah penzahiran jalal ilahi. Dan seterusnya, saya nak ringkaskan, kalau saya nak luaskan, benda ni memang besar, hakikat besar yang akan menghilangkan perselisihan, ikhtilaf antara atau sensitif antara keturunan Husain tak ada beza. Ni penzahiran jalal, ni penzahiran jamal yang ditetapkan daripada Allah sendiri subhanahu wa ta'ala. Selepas tu Allah menyiram umat Islam dengan dua siraman, siram al-Hasani jamali, siraman al-Husaini jalali. Jalan tasawuf syukur, nama jalan sufi syukur, jalan jazbah syukur, khataf, tanpa suluk tingkatan-tingkatan, nama jalan syukur, tasawuf syadziliyah, ahmadiyah, tijaniyah, jazuliyah, ni jalan syukur maghribi. Itu keluar daripada Sayyidina Al-Hasan. Jalan tasawuf tingkatan suluk, nama jalan suluk, jalan mujahadah, jalan khalwah, nama jalan Husaini. Kepimpinan ketua tarikat itu semua zuriat Husain, Ahmad Rifai, Ahmad Badawi, Bahauddin Naqshband, Najmuddin Kubra. Ini semua nama jalan suluk, bukan jalan jazbah. Faham? Jadi itu hikmah Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ini sudut batin. Sudut zahir, Hasan ibnul Hasan, Hasan anna Hasan, kawin dengan Fatimah bintul Husain. Jadi dari hari itu semua orang Jamali dah tambah Jalali, semua orang Hasani jadi Husaini. Okey, yang kedua, saluran kedua siapa? Ali Zainal Abidin, datuk kepada semua Husaini, kawin dengan Fatimah bintul Hasan, Fatimah bintul Hasan. Jadi semua Husaini jadi Hasani, dan semua Jalali jadi Jamali. Jadi yang mengkumpulkan jalal dan jamal dalam ibarat sufi nama ahlul kamal, jalalun wa jamal. Faman jama'a bainahuma, barang siapa mengkumpulkan kedua-dua, nama ahlul kamal. Maklum. Jadi alhamdulillah tidak ada satu bumi atas muka bumi ini melainkan ada dua jaluran. Kena ada Hasani dan Husaini, tapi kebanyakan yang atas kena Hasani kerana kerana baginda sallallahu alaihi wasallam mewariskan Hasan dan Ali mewariskan Husain. Ya Ali, wahai Ali, al-Hasanu minni, Hasan daripadaku, Husain daripadamu. Faham wala? Itu hikmah Allah. Sebab itulah juga kunci yang membukakan tanah Jawa yang awal adalah syarif. Itu pandangan atau i'tiqad kita, bukan memaksakan orang menerima pandangan ini, pandangan sendiri, boleh ditolak, boleh diterima. Faham wala? Tapi alhamdulillah yang muttafaqun alaih, yang disepakati bahawa semua ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hilang kemusykilan. Jadi ini ringkasan kalam saya. Nasihat nak menampai kepada saudara kita, nasihat yang terakhir, bahawa orang yang yashtaghilu bi'ilm al-ansab, sibuk dengan ilmu nasab, kena penuh dengan marwah, akhlak, keadilan, insaf, wara', sifat semua kena ada padanya. Terkumpul semua sifat ni yang baik dalam satu sifat, iaitu adamut ta'ni 'alal ansab. Mada? Tidak mencela atau terjah atau menhinakan nasab orang lain. Firman Allah, wala yajrimannakum syana'anu qaumin 'ala alla ta'dilu. Janganlah dengan kesalahan orang lain kamu melakukan kesalahan. Yani kalau ada ekstrem Ba'alawi yang kurang ajar, buat kehinaan terhadap silsilah Wali Songo, jangan kamu balasnya dengan metodenya. Jangan kamu menghinakan nasab al-Ba'alawi atau terjah atas al-Ba'alawi. Ini memurkai Rasulullah, ini menyebabkan kemurkaan Rasulullah atau Sayyidah Fatimah. Awas, hari kiamat akan ya'kul asabi'ahu, ya'adh, gigi jarinya yang menghinakan sebahagian daripada zuriat Rasulullah.
Al-Ba'alawi tidak ada orang di Arab yang menafikan nasab mereka melainkan orang Wahabi dan Syiah. Dua-dua terjah nasab mereka. Syiah kata nasab mereka tak sahih, Wahabi kata nasab mereka tak sahih. Ahlus Sunnah disepakati daripada Imam Nabhani, daripada Imam Ibn Hajar Haytami. Mereka menaksi atas kemuliaan dan kehebatan nasab mereka. Betul lah Syekh Rahim. Jadi jangan yajrimannakum syana'anu qaum. Jangan kamu membalaskan kesalahan yang dilakukan daripada sebahagian daripada Al-Ba'alawi sehingga kamu melakukan salah besar. Awas. Akan hari kiamat akan tenggelam dalam peluh kerana malu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awas. Ini yang wasiat. Jadi yang nak pegang ilmu nasab ni jangan ta'assub, jangan buat putusan, jangan takabur, jangan kata ini yang sahih yang lain batil. La, Allah sahaja yang tahu kebenaran. Allah sahaja. Sampai mana ilmu kamu dan pandai kamu memang macam Datin tadi saudara kita Datuk Doktora kata dia murajaah pandangan kerana dah dapat manuskrip baru. Yani maksud orang yang beriman selalu mengkajar ilmu, selalu kajar belakang ilmu. Al-hikmatu dhalatul mu'min. Al-hikmah adalah pencarian. Hikmatul mu'min. Dhalatul mu'min. Barang hilangnya orang yang beriman, orang mukmin. Yani ketika datang satu bukti, kita rujuk kepadanya, jangan ta'assub kepada pandangan sendiri. Kalau nak jadi awliya Allah, okey, nasihat yang terakhir, nak buat apa dengan jalan awliya sungguh? Kalau kita semua ni hamba kepada nafsu sendiri, belum selamat daripada nafsu, belum suluk jalan ilahi, belum jadi orang murni dan suci, belum suci daripada keakuan sendiri, belum jadi waliullah. Jadi nak buat apa dengan cerita awliya Allah dan cerita wali sungguh kalau saya sendiri atau orang yang hadir masih lagi hamba kepada nafsu dan hawa dan syaitan? Nak soal kamu, nak buat apa dengan cerita bangga dengan wali sungguh tapi kamu masih lagi hamba kepada diri sendiri, hawa nafsu, ahli hijab? Betul lah. Jadi marilah bukan menceritakan cerita mereka, marilah jadi mereka. Sebab kalau datang Maulana Malik Ibrahim, Maulana Syarif Hidayatullah tak meridai keadaan kamu, tak rida atas ahwal kita zaman ini, tak rida. Jadi jom kita ikut jalan mereka, cari jalan sufi yang murni. Tidak boleh hampus yang qarar habis. Hampus. Jangan punah. Jangan punah. Yani tak boleh habis awliya Allah daripada bumi ini. Tapi akhir zaman awliya Allah ditutupi, disumungi. Itu hikmah Allah. Akhir zaman susah nak mencari awliya Allah, tapi ada lebih ramai daripada awliya terdahulu. Jadi marilah kita pergi cari jalan itu. Kalau orang yang duduk sini nak menguasai organisasi Ahlu Bait atau Rabita Ansar, tapi mereka tenggelam dalam kegelapan, tenggelam dalam hawa nafsu, ujub, takabbur, menyembah diri sendiri. Nak buat apa dengan Rabita Ansar Jawa Tis'a? Jawa Tis'a kalau keluar sekarang, adakah ridha dengan keadaan tanah Jawa sekarang? Arak, zina, budak-budak kita ikut jalan orang kafir, aurat, maksiat, TV penuh dengan maksiat. Ni itu adakah kalau Sunuk Gunung Jati datang zaman ini diam? Tak payah menyebut Syarif Hidayatullah akan buat apa kalau datang zaman ini. Jadi jom kita mendirikan agama Allah dan syariat Allah cara keseluruhannya, syariat, tarikat, hakikat yang memisahkan satu daripada tiga ini nama zindiq. Tiga. Jom kita itu yang nasihat saya. Jangan bangga sangga atau seronok dengan wali songo. Wali songo melepaskan dirinya daripada kamu wahai ahli zaman ini. Sebab tak ada larangan kita nak capai maqam mereka dan martabat mereka dan nak jadi awliya Allah seumpama mereka. Kita kena usaha.
kena cari jalan ilahi, kena azam suluk, buang diri sendiri, tinggal keakuan sendiri dan pergi cari Allah supaya kamu jadi pewaris yang benar kepada wali songo, bukan hanya burung kakak babaga, burung kakak tua yang selalu pam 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 pam, itu sahaja. Jangan jadi macam tu. Sebab apa Nusantara menamakan, nak tanya burung itu nama burung kakak tua? Sebab kakak tua kalau tak kahwin duduk di rumah selalu pam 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 pam. Yang Melayu kata darah tua. Kalau tak kahwin, tak pergi, tak dapat rumah suami, kita pening letih dari kakak itu, muhasabah. Sebab apa buat ni? Mana itu? Jadi macam burung itu. Burung itu buat macam kakak tua. Ni gurau sikit. Jadi jom kita janganlah jadi burung kakak tua menyebabkan pening sahaja. Jadilah awliya Allah. Tu saya dah buat pantun dalam bahasa Melayu. Jadilah awliya Allah. Macam nama ni mulia. Ubaidullah Al-Ahrar. Kena jadi macam Ubaidullah Al-Ahrar. Habis masa wala boleh tambah satu kisah Naqsyabandiyah? Boleh satu kisah? Boleh. Maulana Muhammad Bahauddin Naqsyaband. Semua silsilah yang saudara kita, tetamu yang mulia menyebut tentang Jalal Kubra, Nasr Nusairuddin, Syamsuddin, Al-Ajal. Semua memang satu silsilah dengan Bahauddin Naqsyaband, dengan Mir Kilal, dengan Abdul Khaliq Ghajdawani, iaitu Sada Bukharah dan Samarkand, zuriat Al-Husaini. Jangan menyebut Uzbekistan. Uzbek itu kalimah modern yang ditanam dari orang putih. Macam ni, macam Indonesia. Selama walaupun mereka sekarang buat explication lain, oh Hindu itu makna la Hindu maksud orang Belanda nak menghinakan kita, menamakan kita dengan Hindu, pulau Hindu. Itu. Nak buat macam mana? Jadi Uzbek itu nama tanah Mawara an-Nahar kalau geografi Arab dulu, yang membelakangi nahar, sungai besar. Jadi nak ceritakan sikit sebab dalam orang yang hadir dalam kita semua banyak ada khawatir, banyak sangka tak baik, banyak ماذا منافسة bersaing, banyak orang nak menaik, nak mengketuai, dijangkiti dengan fitnah keketuaan. Semua penyakit ini tersebar. Tak payah saya kata boleh melihat dalam jiwa mereka, mungkin boleh melihat benda itu. Jadi nak menceritakan satu cerita bagaimana awliya Allah jadi awliya Allah sampai jadi waliullah. Syekh Muhammad Bahauddin Naqsyaband, tuan tariqah Naqsyabandiyah, yang mengata, alladhi qala ana bari'un min ma'rifatillah in lam yakun bidayatu aqdami nihayatu aqdami Abi Yazid. Aku melepaskan diri daripada ma'rifah Allah kalau permulaan aku tak berakhiran Abu Yazid Al-Bistami, bukan Ghazali, Abu Yazid Al-Bistami. Yani maksud kalam ni tak tahu terjemah. Penhujung kewalian Abu Yazid Al-Bistami iaitu permulaan aku, yani ketinggian jalannya. Ya jalan syukur, misalnya, yani ada dalam tasawuf. Jadi Maulana Bahauddin Naqsyaband jumpa gurunya iaitu Mir Kilal Al-Husaini. Mir Kilal Al-Husaini. Billah ya wahai saudara Melayu, wahai saudara Nusantara, dengar awliya Allah macam mana menembuni diri. Tahu Mir Kilal ni buat apa? Bukan tuan guru pesantren, bukan musara'. ماذا musara' الذي يتقاتل في الحلبة ذاك؟ Pegulat. Petarung. Dengarlah, wasita besar silsilah Naqsyabandiyah Aliyah, kutub zamannya. Pi faham awliya Allah, waliullah, murabbi besar di dunia. Datang Sidi Muhammad Bahauddin Naqsyabandi ketika remaja, yani syabab. Wahai tuan, siapa guru saya? Kata guru kamu anjing. Dengar. Melayu, orang Melayu Malaysia kita, masuk syaitan dekat rumah mereka lebih ringan dari masuk anjing. Betul lah? Betul lah Melayu? Anjing ni lagi berat daripada syaitan. Betul lah?
Kay waliullah kata apa kata anna muridnya ni antum Naqsyabandiyah silsilah Naqsyabandiyah yaitu Khalidiyah dan Mujaddidiyah. Selepas Bahauddin ada Maulana Ahmad Faruq As-Sarahandi Mujaddidiyah, Maulana Khalid Juldi Nahain Khalidiyah. Kalau ada masalah insyaallah masalah yang saya akan berbicara tentang sejarah Naqsyabandiyah macam mana terpisah dan rahsia Naqsyabandiyah. So, saya bertemu dengan Naqsyabandiyah di Malaysia, tak tahu langsung tentang Naqsyabandiyah. Khalifah, nama Khalifah Tariqah Naqsyabandiyah, tak tahu nama guru Tariqah Naqsyabandiyah. Saya jumpa Khalifah Syattariyah di Malaysia, tak tahu siapakah nama Tuan Tariqah Syattariyah. Boleh tanya sekarang ada Syattariyah sini, sebab apa nama Syattariyah, siapa mempunyai Tariqah Syattariyah, tak tahu. Itu tasawuf akhir zaman. Jadi tanya Sidi Bahauddin kata, wahai Tuan, siapakah guru saya? Kata, guru kamu atau bukan guru kamu? Qala fathuka ala yadi kalbin, pembukaan kamu atas atau melalui anjing, seekor anjing. Kalau anda murid Melayu datang dekat hamba yang dhaif ni, tanya siapa guru saya, anda kata anjing akan pukul saya. Zaman ini. Tapi orang nak menyelamat diri daripada ular yang hidup sini, nafsu. Boleh buat apa-apa untuk capai selamat nafsu. Jadi kata fathuka, pembukaan kamu melalui seekor anjing. Jadi buat apa? Dengar wahai saudara kita, berhati ya. Mana? Concentrate, dengar betul-betul supaya ambil i'tibar. Jadi buat apa? Lari. Keluar cepat daripada gurunya, pergi kepada seluruh anjing Bukhara, khidmat selama 6 tahun. Khidmat semua anjing Qasrul Arifan, kampung Imam Bahauddin Naqsyaband, Qasrul Arifan dekat Bukhara. Habis 6 tahun khidmat anjing seluruh semua anjing kampung tersebut, yakni basuh yang sakit, basuh yang ada kekotoran, sapu rumah-rumah mereka, bagi makanan, bagi minuman, faham? Merayu, tawassul Allah dengan anjing kampung itu. Kerana gurunya kata, pembukaan kamu melalui anjing. Kita zaman ini kadang-kadang bertemu dengan awliya Allah yang tanda kewalian terus jelas, tak ikut, masih lagi berpaling daripada kebenaran, na'udzubillah. Jadi khidmat anjing ini kunci kejayaan, kunci kesucian, kunci pembukaan, menghinakan nafsu sendiri. Setiap sesuatu yang menyebabkan kamu rasa atas, rasa tinggi, ketahuilah itu adalah keracunan, kerusakan, kebinasaan. Lihatlah kepala, lihatlah kelapa. Sampai namanya macam kelapa, pokok kelapa. Sebab cari naik, didendah daripada Allah dengan apa? Kena mada? Tahmil thamraha. Menanggung. La, tahmil. Berat dengan buah-buahnya, sebab dia cari naik, didendah daripada Allah, kena angkat. Kadang-kadang hasil buah satu musim sampai 200 kilo, kadang-kadang sampai bengkok pokok itu dari beratan, sah wala? Tapi pokok labu buahnya di Arab 30 kilo, bukan macam labu Melayu. Labu Nusantara macam orang Nusantara kecil. Labu Arab macam ni, tak boleh kita angkat. Jadi dengan tawadhu' pokok labu yang mengalir atas bumi menghinakan diri, Allah sakhara laha al-ardha litahmila thamraha. Mada? Sakhara laha. Subhanalladzi sakhara. Allah mentundukkan bumi, ditunduk bumi supaya bumi angkat keberatan buah pokok itu. Kerana pokok itu cari rendah diri. Fahami? Tak terkesan dengan angin yang kuat. Kelapa boleh patah apabila datang angin, sebab dia cari naik. Jadi sambung, Sidi Bahauddin Naqsyaband habiskan 6 tahun khidmat anjing. Tahu anjing dalam mazhab Syafi'i, kalau kita dalam mazhab Maliki ringan sikit hukum anjing. Kalau kamu hukum berat. Tapi betul lah, khidmat anjing tak biasa. Sebab
boleh mengkotorkan baju dengan anjing, dengan kesan anjing, dengan kekotoran anjing, tapi dengan kekotoran itu akan dapat kesucian hati. Faham? Boleh. Boleh kita mengkotorkan baju kerana boleh masuk bilik air, tukar baju mandi, jadi alhamdulillah habis najis itu. Tapi najis yang ada dalam hati boleh basuh, boleh dibasuh, senang dibasuh. Perlu khidmat anjing untuk menyembelih anjing kamu yang ada dalam hati. Jadi selepas 6 tahun, nak habiskan cerita, selepas 6 tahun Sidi Bahauddin Naqsyabandi sendiri menceritakan kisah ini dalam sajarannya yang ditulis dengan tangannya. Saya dah baca di Turki dulu masa saya muda. Beliau menyata bahawa satu hari keluar dekat padang pasir atau yani padang-padang yang sekitar kampungnya Qasrul Arifan, jumpa satu anjing dalam keadaan zuhul. Tak tahu kamu mengenali istilah sufi ini, zuhul atau istighraq atau yani fana. Fana itu lagi tinggi. Istighraq macam ni, syukhus sampai mata tak, ni nama istighraq, zuhul. Ada bahasa Melayu dalam istilah sufi, pelongo, nama zuhul. Zuhul ni satu hal yang boleh berlaku kepada awliya Allah. Sidi Ahmad Badawi, tahu tuan tariqah Burhaniyah Badawiyah Sutuhiyah di Masar, tahu dia kenal sangat Syekh Rahim. Duduk 9 tahun lah, tak tahu berapa tahun di dekat Kaabah dalam hal zuhul, sampai mana tumbuhan-tumbuhan, rumput-rumput naik atasnya sampai menutupi badannya. Orang yang bertawaf tahun 1, 2, 3 lalu dekat tawaf, ni Sidi Ahmad Badawi belum sedar, tak makan, tak minum, tak tidur, tak buang air, tak nafas, tak bernafas, kaku, tahu jumud macam jadi batu. Selepas tu sedar balik berapa tahun, pergi ke Mesir menyebarkan tariqah Sutuhiyah Burhaniyah Badawiyah awliya Allah. Jadi Sidi Bahauddin bertemu dengan anjing ni dalam hal zuhul. Anjing tu macam ni, anjing. Jadi Sidi Bahauddin kata Allah awqa'a fi qalbi atau alqa fi qalbi. Mana? Mencampak dalam hati atau melentas, lentas. Yani menilhamkan dalaman saya bahawa ni anjing yang telah dikhabarkan daripada gurunya dulu. Dia macam ni, awliya Allah. Dengar awliya Allah, kamu wahai umat iman sekarang takabur khidmat saudara kamu manusia. Melayu ni, Melayu saya sebab uji dengan orang Melayu ni. Melayu ambil gelas adik, ketika adik minum, nak gelas pusing macam ni, minum dari sini. Ada lah. Anak saya Melayu sebab ibu Melayu. Nak minum gelas abang, tukar tempat. Sayyidina Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Aisyah minum, cari tempat melut Aisyah dan minum dari sana. Saya ketika sampai 2008 di rumah ibu Ustaz Ali, mereka dah makan, ana lambat sampai. Ada pinggan-pinggan orang yang telah habis makan. Ana ambil pinggan itu, bubuh nasi nak makan. Ibu kata, jangan, saya bagi baru pinggan yang baru. Piring, yani piring yang baru. Bekas, ana cara biasa Arab ambil itu berkat. Nabi SAW mengajar kita biriqati ba'dina biturbati ardina yushfa mariduna biizni rabbina. Yani air liur kita adalah penawar kepada kita. Jadi sekarang ada itu fahaman itu gili, dalam bahasa Melayu kata gili. Saya ada faham bahasa Melayu. Jijik. Bahasa kita jijik. Jijik atau kiji. Jijik daripada kamu. Sebab apa jijik daripada orang lain? Kamu yang lebih kotor. Pi tengok kamu dalam tandas macam mana. Jijik dari orang lain. Pi jijik daripada diri sendiri kamu. Itu sufi. Jadi Sidi Bahauddin Naqsyabandi kata, ni memang itu khabar dulu, khabar gembira daripada guru saya. Fataqaddamtu minhu bi adabin. Saya pergi dekatnya dengan penuh adab. Wa talabtu minhu an yad'u li, dan aku meminta daripada beliau, bukannya beliau, anjing tersebut, doa kepadaku, untukku, doa untukku.
Jadi anjing itu jadi nak buat guru betul. Anjing itu mada berpaling, mada inqalab ala dhahri. Berpaling atas ni belakangnya dan angkat tangannya depan dan buat macam ni. Au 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 au. Yad'u, sedang doa. Dan Maulana Bahauddin Naqshband buat macam ni. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Qala falam ufariqhu, tak meninggalkannya melainkan telah hilang segala hijab-hijab dan telah melihat hadrah ilahi yang sempurna dengan berkat khidmat anjing-anjing. Bagaimana pula kalau khidmat ahlullah, ahlul ilm, ahlul Quran, ahlul nasab dengan niat baik, bukan dengan niat nak cari ke atas. Kerana kalam awliya Allah, kunu fi al-dhaili wa la takunu fi al-ra'si fa inna ad-darbata idza ja'at takunu 'ala ar-ra's. Jadilah dekat ekor, jangan jadilah dekat kepala, kerana pukulan kalau datang akan datang kepada kepala. Kalau orang nak bunuh ular, pukulnya dari ekor atau dari kepala? Dari kepala. Yakni kalau kamu duduk dekat kepala, niscaya semua pukulan-pukulan akan sampai kepada kamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillah. Ya, nak serah kepada lain, tapi saya nak istighfar daripada kesalahan yang saya mengeluarkan daripada mulut saya. Wa harap maaf. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah kita akan dengarkan akhir nasyidnya teman kita Kiai Ali Badri insyaallah. Jazakumullah ala muhadaratikum ya Syekhana al-Maqar Mu'azzaz. Istafadna minkum istifadatan katsiratan jazilatan insyaallah. Fadhlu. Baik, bantu biar cepat panitia. Kertas disebarkan. Ini ada satu qasidah. Ini dulu sering saya senandungkan bersama keluarga Wali Songo yang terhimpun sejak tahun 2005, dan syair ini mulai sering disenandungkan sekitar tahun 2010. Di Jakarta berapa? 2010 ya, 2010. Ini adalah satu qasidah memuat nasihat untuk keluarga keturunan Siti Fatimah Az-Zahra. Maka siapapun yang merasa keturunan Siti Fatimah Az-Zahra, ini adalah salah satu qasidah yang bisa selalu disenandungkan. Walaupun awalnya ini saya buat untuk keluarga Wali Songo, tapi tentu di Nusantara ini banyak terdapat zuriyah Siti Fatimah Az-Zahra dari selain Wali Songo. Sesuai namanya, qasidah Fatimiyah. Baik, perhatikan lagunya, nanti bisa diikuti bersama-sama. La ilaha illallah, Allah Allah. La ilaha illallah, jud alaina. La ilaha illallah, Allah Allah. La ilaha illallah ya Rabbana. La ilaha illallah, Allah Allah. Rasulullah Muhammad syafi'una. Ayo. La ilaha illallah, Allah Allah. La ilaha illallah, jud alaina.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله يا ربنا لا إله إلا الله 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 رسول الله محمد saudaraku anak cucu Fatimah keturunan Hasan Husain semua leluhur kita mewariskan khidmah melayani muslimin dan sesama mulai dengan tenaga dan harta sebisanya dengan ilmu agama la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 رسول الله محمد mereka adalah contoh utama pejuang yang gigih serta perkasa tak segan membantu yang miskin papa namun tetap tawadhu di depannya lebih-lebih di hadapan ulama bagai sahaya kepada tuannya la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 رسول الله. Yang paling saya takutkan dulu itu ketika nasab keluarga Wali Songo kemudian disahkan dan diakui oleh semua orang adalah apa yang terjadi kepada Bani Israel. Mereka menjadikan nasab nomor satu, ilmu nomor sekian. Sehingga ketika mereka merasa nasab itu nomor satu, mereka tidak akan menghormati ulama lebih daripada sesama nasabnya. Bani Israel bukan hanya berani membantah ulamanya, mereka bahkan berani membunuh nabi-nabi mereka. Kenapa? Karena mereka pikir sama-sama Bani Israel, sama-sama Bani Ibrahim. Yang saya khawatirkan ketika keluarga Wali Songo merasa dengan nasab itu adalah nasab nomor satu, yang saya khawatirkan kemudian yang bodoh tidak menghormati ulama hanya karena merasa sepupu, hanya karena merasa sepupu dua kali. Dan ini terjadi. Ini yang sangat saya takutkan. Maka di antara kasidah di sini, lebih-lebih di hadapan ulama bagai sahaya kepada tuannya. Walaupun sepupu, kalau dia ulama hormati. Apalagi guru, jangan anggap karena sepupu kemudian biasa-biasa saja. Ini yang saya khawatirkan. Maka kembali kita harus pegang teguh apa yang diajarkan leluhur, ilmu nomor satu, nasab nomor sekian. Bahkan tidak tahu nasabnya
tidak apa-apa ketimbang tahu nasab tapi menjadi sombong. La ilaha illallah, Allah Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah Allah. Rasulullah Muhammad syafi'una. Leluhur kita tinggalkan kampungnya ke negeri yang lebih memerlukannya. Tinggalkan harta serta martabatnya, mulai hidup baru letihnya. Penuh harap agar keturunannya mewarisi perjuangan mereka. Leluhur kita datang ke Nusantara ini bukan karena tidak laku di negerinya, bukan karena susah nyari makan di negerinya, bukan cari makan di negeri ini. Mereka sudah punya kehormatan, kemuliaan di negeri mereka. Tinggalkan semua itu demi umat yang lebih memerlukan di Nusantara ini. Mereka berharap apa yang mereka perjuangkan kemudian diwarisi oleh keturunan mereka, oleh kita. Bukan hanya darah saja yang menetes dalam tubuh kita, tapi semangat juang mereka juga harus ada dalam tubuh kita, dalam jiwa kita. La ilaha illallah, Allah Allah. La ilaha illallah, Allah Allah. La ilaha illallah, Allah Allah. Rasulullah Muhammad. Kini pun banyak di antara kita yang bahkan tak kenal ilmu agama, enggan untuk belajar dan ibadah, apalagi perjuangkan agama. Marilah kita bangkit dan berbenah, wujudkan cita-cita mereka. Ketika dulu mula-mula saya menghimpun nasab-nasab keluarga Wali Songo, justru yang menyimpan rapi nasab itu orang-orang yang tidak bisa baca Quran, orang-orang yang tidak bisa baca kitab, orang-orang yang jauh dari pesantren. Justru kiai-kiai malah nyembunyiin. Justru kiai-kiai banyak yang membakar nasab, saking takutnya anak-anak mereka menyombongkan nasab. Ini fakta bahwa orang-orang yang punya darah Wali Songo, bahkan menyimpan nasab, catatan nasab Wali Songo, banyak yang bahkan tidak kenal agama. Maka dengan adanya naat ini, berhimpun keluarga Wali Songo, selain tujuannya silaturahim, adalah mari kita berbenah bersama. Yang tidak mengaji, yang belum bisa baca Quran, yang belum mengerti agama, santuni mereka dengan ilmu. Menyantuni mereka dengan ilmu jauh lebih utama daripada menyantuni mereka dengan uang. Ini adalah yang mesti menjadi tujuan utama berhimpunnya keluarga Wali Songo. Maka semoga dengan berdirinya Naat hingga hari ini sudah genap 5 tahun, Allah berikan keberkahan. Tentu manusia itu tempat salah, mungkin ada banyak kesalahan di sini di situ.
Insya Allah dengan bersama-sama kita akan berbenah sehingga ke depan akan semakin lebih baik, sehingga insya Allah di bawah Naat keluarga Wali Songo bukan hanya sekedar solid sebagai keluarga yang saling silaturahim, tapi juga solid untuk melahirkan para pejuang, mewarisi semangat juang Wali Songo. Sedikit lagi ceritanya begini, ada satu cerita yang saya nggak pernah cerita, tapi di buku terakhir saya ceritakan ini. Pada sekitar tahun 2004 saya bertemu dengan seorang ulama dari Yordan. Beliau itu aslinya dari Palestina, namanya Syekh Sabir bin Muqbil Ar-Rifai. Beliau termasuk waktu itu menunjukkan kartu nama ke saya. Beliau termasuk salah satu pengurus daripada Naqabat Ahlul Bait di Yordan. Beliau itu bilang begini ke saya waktu itu. Setelah kita ngobrol, kami diskusi soal nasab Ahlul Bait. Kata beliau, kebangkitan dakwah di dunia ini tidak akan maksimal kecuali ketika semua keturunan Nabi atau mayoritas keturunan Nabi berada di barisan depan para pendakwah. Sehingga ini yang kemudian sering juga menjadi penyemangat saya ketika itu mengumpulkan keluarga Wali Songo. Tujuan saya agar supaya keluarga Wali Songo punya kontribusi yang cukup besar khususnya di Nusantara di dalam dunia dakwah. Maka sekali lagi, jangan sekali-kali menomorsatukan nasab. Bersyukurlah apabila nasab kalian bersambung pada Wali Songo, tapi itu justru adalah tanggung jawab besar bahwa kalian yang paling berkewajiban untuk melanjutkan perjuangan Wali Songo. Demikian kurang lebihnya, mohon maaf. Insyaallah waktu sholat sudah datang. Insyaallah kita bareng-bareng meneruskan perjuangan Wali Songo untuk iqamatus shalah. Biar nanti semua perjuangan Wali Songo ke depannya bisa kita laksanakan dengan lebih maksimal. Sebagaimana pesan Sayyidina Umar, kalau sholat dijaga, yang lain-lain akan mudah terjaga, insyaallah. Kurang lebihnya minta maaf, jaman-jaman kurang-kurangnya minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat santri yang dirahmati Allah, ya, barusan saya Ahmad Al-Hadi Al-Hasani telah menyampaikan, ya, gambaran-gambaran tentang awal berdirinya kerajaan Islam di Indonesia setelah runtuhnya kerajaan Majapahit. Maulana Malik Ibrahim disebut di situ sebagai cikal bakal ataupun pendiri pondasi kerajaan Islam dan pendakwah pertama yang mensyiarkan agama Islam, merupakan dzurriyyah baginda Nabi besar Muhammad SAW yang beliau sebutkan dalam ceramahnya merupakan orang Maroko, orang Maghribi. Jadi di dalam video ini Syekh Ahmad Al-Hadi itu tidak menyebut sekali bahwa ada orang Yaman yang pertama-tama awal datangnya Wali Songo, itu tidak disebutkan, ya. Tetapi dalam sejarah mencatat orang-orang Yaman itu hadir ke Indonesia itu setelah konfrontasi antara orang-orang Indonesia. Sebelum itu belum ada negara Indonesia, ya. Orang-orang Nusantara mungkin, ya, istilahnya begitu, dengan Belanda. Nah, jadi para Belanda ini mendatangkan, dalam sejarah tercatat kan begitu, orang-orang Belanda ini ingin mengcounter ulama-ulama Nusantara kala itu yang memfatwakan, ya, tentang berjihad melawan penjajah, yaitu penjajah VOC Belanda, dengan muslihat yang lihai, ya. Karena orang-orang Belanda ini memang ahli muslihat, sehingga ditatangkan orang-orang Yaman untuk menandingi fatwa-fatwa dari orang-orang
atau kiai-kiai Nusantara. Ini istilahnya adu domba ya. Ulama diadu dengan ulama, tetapi ulama yang Belanda bawah ini mungkin kadang memperbolehkan karena mungkin sudut pandang yang berbeda tentang fatwa jihad yang dikeluarkan oleh ulama-ulama Nusantara kala itu. Sahabat santri yang dirahmati Allah, semoga dengan apa yang disampaikan Syekh Ahmad Al-Hadi Al-Hasani ya, yaitu bisa membuat kita sedikit lebih tahu tentang silsilah Wali Songo yang sudah dijelaskan secara gamblang dalam ceramahnya ya. Sama sekali tidak menyebut Habib-Habib Pahlawi. Sahabat santri, sampai di sini jumpa kita. Mungkin ada tutur kata saya yang kurang berkenan di hati Anda, izinkan saya mohon maaf yang tak terhingga. Akhirul kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat Anda yang belum subscribe channel ini, silakan subscribe, tombol loncengnya juga diaktifkan biar setiap channel ini upload video terbaru Adalah orang pertama yang mendapatkan notifikasinya. Terima kasih dan saya akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.